Coucou mes petits chats, je vais vous lire Avec les orques de Emmanuel Zico. Avec les orques de Emmanuel Zico. Ce matin, Scimitar, l'orque, glisse doucement dans les eaux glacées du détroit. Derrière elle, 5 autres orques, dont un petit de quelques semaines, suivent la même route. À intervalles réguliers, leur souffle jaillissant brise le silence. Dans l'aube violette, la troupe part en chasse. Arrivé au bord du détroit, Nimkish, le fils de Scimitar, bondit hors de l'eau. À quelques mètres, un grand mâle lui répond. Il fait partie d'une autre famille, celle de la vieille Tsitiki. Les orques s'approchent, se frôlent, se parlent. C'est une heureuse et joyeuse rencontre. La chasse sera plus efficace si les deux familles s'associent. Les mâles restent au centre du détroit, tandis que les femelles et leurs petits se déploient le long des berges. En un rien de temps, l'eau émeraude s'emplit de milliers de clics et de grincements. C'est ainsi que les orques communiquent entre elles. Un banc de saumon est signalé. Simoum, la fille de Scimitar, aidée de ses 3 jeunes, débusque les poissons dans la poussière de sable et les algues. C'est la panique chez les saumons! La chasse a été bonne. Maintenant, les deux familles se séparent. Le ventre plein, les orques se laissent gagner par le sommeil. Les unes près des autres, elles nagent sans bruit, au même rythme. Simoum est au milieu, le tout petit Éclipse endormi contre elle. Prenant au sérieux son rôle de protecteur, Nimkish se tient à l'extrémité du groupe. Seul le clapotis des vagues les sort parfois de leur torpeur. Leur sieste les conduit à leur endroit préféré. Rien de tel que les subtils frottements des cailloux pour se réveiller en douceur. Nimkish est le premier à laisser son immense corps onduler contre les petits galets. La douce caresse des fonds de la crique semble apaiser les orques et les rendre très joyeuses. Elles dansent dans la lumière verte. Soudain, un vrombissement retentit sous la surface. Les orques arrêtent immédiatement leur massage. Elles connaissent trop bien ce vacarme. Un bateau à moteur approche sans discrétion. Quelques touristes envahissants les suivent de très près, ne leur laissant pas d'autre choix que de plonger et de s'éloigner rapidement de la crique, loin des regards. L'après-midi d'été est chaude et les jeunes, reposés et rassasiés, jouent ensemble sous la surveillance des femelles. Misty saute joyeusement au-dessus d'Eclipse. Echo, quant à lui, donne de grands coups de queue à la surface de l'eau. Leurs ébats résonnent dans le détroit. Rien ne vient troubler leur jeu. Un peu plus loin, les orques croisent quelques otaries qui aussitôt s'inquiètent. Même si les orques du détroit ne mangent que du poisson, les otaries les craignent. Elles savent que ce sont de grands prédateurs et préfèrent s'écarter. Mais les jeunes orques sont curieuses. Elles s'approchent pour faire connaissance. Les otaries prennent le large
en quelques coups de palme. Scimitar s'arrête tout à coup. Quelque chose approche. La troupe reconnaît aussi ce léger bruissement. Ce sont encore des hommes, mais cette fois, les orques ne fuient pas. Scimitar les connaît depuis des années. Chacun observe l'autre et le respecte. Du petit bateau, les hommes se penchent. Écho nage tout à côté, mais suffisamment loin pour rester hors de portée. Ces hommes sont des scientifiques. Ils étudient les familles d'orques du détroit. Aujourd'hui, ils veulent enregistrer les sons émis par Scimitar et les siens. Les cris et les sifflements fusent de toutes parts. Les jeunes sont particulièrement excités. Ils tournent autour du microphone. Simoum crie soudain plus fort. Les petits se calment et s'éloignent de l'embarcation. La rencontre est terminée. Pour cette fois. Le soleil tombe lentement dans l'océan. Les orques se détendent une dernière fois dans les lueurs du soir. C'est le moment des caresses et des jeux calmes dans les grandes algues vertes. On s'enroule dedans, on tourne et c'est doux. L'océan est silencieux. La nuit embrasse le détroit de ses ailes sombres. Les orques vont se reposer à nouveau, sans être dérangés. Scimitar jette un dernier regard sur l'étendue infinie de son univers, puis plonge dans les eaux noires. 5 ailerons majestueux la suivent dans l'obscurité. Et c'est fini. C'était l'histoire Avec les orques de Emmanuel Zico. Bisous les loulous.